basira tiriye company babeke digana ri ko 10 kg akari ko 10 kg na intwale tire ya idonera 10 kg. Majina anaitwa Jeremiah Migosi, natoka Nyamira County. Leo nataka kushukuru wakulima wetu wa Buying Center ya Rio Sumo yenye iko Bondeni under Kebirigo Tea Factory kwa hatua mzuri yamekuwa akichukua ili kununua ratili ya kupima kilo zao kwa factory kwa Buying Center. Mara mingi wakulima wamekuwa wakilalamika vile wanaipiwa, wakienda kuuza chai yao wanachua wao ni chai mingi lakini kilo zinatoka kidogo. So ni hatua mzuri wamechukua, na nataka kuomba watu wote, wakulima wote wetu wa Nyamira, Buying Center sote, wale wana usaidizi, wale wana nguvu, watuite tuko ready kuwasaidia, ndio wakuwe na mashini zingine zinaangalia, ndio karani akikuja kupima chai ile mashini yake isikuwe ni mbaya vile watu wengi wamekuwa wakicomplain. Ikwe hii yetu na ile yao zinaandamana, ndio tuweze kumaliza uisi wa kilo kwa Buying Center. Soni ya tuyo tieno chairman ya KB68 Rio Sumo Tea Buying Center iranda Kebirigo Tea Factory. Bono emyaka emige twatorire chai ama tukamande sana. Etona watawachikara nechi nyibi lakini tusiko babwata. Bono tukamua muna KB68 torete scale yetu aretirera tokoro chitu kuria rero egeretu akikishirenga era tiriye company ye factory ekere Johnson go chikorwa KBS Kenya Bureau of Standard na andi java weights and measures Jose chibuye kaine egeretu atusungeri ngeri yabali ko 10 neye yabali miebe 10 basi tumaba te omuri mutangani sungera tiriye ito ekwe 10 neto wande yabe go 10 basi tunakuwa mwanga mwane era tiriye company ikosagwa chabwatanire neye ngeka twara taringanere bona chira tiriye company na bachigo chabuja abakori emerimo endeka bachikoroga bona ntoko nya chikiro buya umurimi ogeturu bari ona nya chikiro buya chigo chakoragento chikiro chabura kasi twamwetegekega egere getu akikishere abana banyora chingwa mibana bake bisiki stage yo to jake no miyore no miyore naende ate no miyore kore tundwali ya KP68 bono enseme yetwaleta eratirie yaito etwanyere tira sengencho abangi na morochi nabo babucheta abagakambake bono ntuma etinga abangi ne togocha twachaji egekogera nabo mongina igaterete chae kurumugondo akoreta agaiga kera ikire gaiga omana korwa roko na komanyora buno muraya ko na kwimurungani na ki ka kire robo nonye tange tichikiro chingana iga ya yori akona goncha unjura na list inki bono gyako ya ye chae ya buda bobe na inde ga kimali nkoyo nde ga ni nare gotora bono kwa manako ekonda ale gotora eya torete igoro eya renge enke dokorero kana igatira mono na kibona ko ngecha ense chikiro chinsini niga gokwa manako to manako nyoro buna barainga okwe murungani nkurororo kurwasa abalimi baito na kigeko gera twaretete eratirie yiganga tigatorete igwana nene ye factory egere yeta nengoro kumaina nyachi Vice Chairman KP68 yera tirie muna twa nyeretete utanta nunkorora nkobaboro gendo gokobera neke nabera tirie konyorero sirikoru mari buya lakini goigatia twanyorera tantanis igobale mi ndori konyora kiro chitu buya muneta kire tonyora ikikia mwete tokareta nga gatorete yaito twapima igaro bulungu botoke abalimi banyora bulungu bwabo kiro chiawo chisoye muna batagite bolinga bali mtoyi uneke na mangana yote abalimi no baene twakole okay kabisa panaro mwakotara kore kwa tabiri bote ndugu factory nga ino mwara tere machine twabate tubike ngwana umende tima ndio obeke ngwana nga twabekire twabaire chimina chetu dubari njote omo FSCC Bureau Service Coordinator na bwate chimina chetu dubari ya KB68 na today na netu aba permit ya yeratiri twarusia se weights and measures omo unity na bwate ekobie yo eminati yetu dubari yeye inga twaja kilomoro berio bwo kwa neratiri ege to gosiria to ntonyore akiye ito muri mekera akire oboibi
tari gento kende no boibi na ndo go sabana atirector asibaito na ba implement ya egento kuna moscha twabancheire egento nyore ya stand ya factory na itu to saba muna director asibaito bakorere ringanerie campaign muna bakorete campaign ya moscha egere kere tubali tware ratiri egere boibo kore gento kabisa.